Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bibahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyada wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyada. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 90. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Wa kalamullahi utawi tembung kalamullah, pengertian kalam Allah bil makna kelawan nganggo arti al akhiri kang akhir iku hadithun anyar. Khalaqa tegese gawe hu ing kalamullah sapa Allah taala Gusti Allah taala fil lauhil mahfudhi ing dalem lauhil mahfud. Kalam Allah dengan pengertian yang kedua, yakni Al-Quran, itu diciptakan oleh Allah di lauhil mahfud. Wa ja'ala lan dadiake sapa Allahu ing kalamullah dalan ingkang nuduhaken alama ing atasi barang, ya dulu kang nuduhaken alaihi ing atasi mah apa kalamuhu kalami Allah, al-qadimu kang dingin, al-qaimu kang jumeneng, bidzatihi sebab dzate Allah taala, dan dijadikan olehnya. Jadi kalam Allah yang kedua, yakni Al-Quran, ini diciptakan oleh Allah di lauhil mahfud dan dijadikan oleh Allah, menunjukkan sesuatu yang dimaksud oleh kalamnya yang qadim, yang ada pada zatnya Allah. Seminggu kapengker sampun dipun aturaken bele yang berhubungan dengan kalam Allah ini mempunyai dua arti. Kalau kalam Allah yang dimaksud itu adalah kalam Allah yang bersifat qadim, yang ada pada zatnya yang qadim, itu pasti kalamnya Allah tidak
terdiri dari susunan kalimah, tidak ada posisi di depan ataupun di akhir, bersih dari huruf, bersih dari suara dan lain sebagainya. Terus yang kedua, kalau kalam Allah ini yang dimaksudkan Al-Quran yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad, secara otomatis tidak sama dengan kalam yang dimaksudkan di pengertian yang tadi. Tapi ungkapan kalam Allah yang dimaksudkan kepada Al-Quran ini ungkapan yang hakiki. Al-Quran ini disandarkan bahwasannya Al-Quran adalah kalam Allah. Ini ungkapan hakiki, bukan ungkapan majazi. Bahkan diterangkan barang siapa yang mengatakan bahwa surat-surat dalam Al-Quran itu bukan kalam Allah, maka dia dihukumi kafir. Nah, saat ini bahas kalam yang kedua ini, kalam Allah yang berupa Al-Quran. Ini diciptakan oleh di Lauhil Mahfud, diciptakan oleh Allah di Lauhil Mahfud. Jadi setelah Allah menciptakan Al-Quran, lantas Al-Quran ini ditaruh oleh Allah di Lauhil Mahfud. Nah, pengertian kalau Al-Quran ini diciptakan oleh Allah, berarti Al-Quran ini adalah makhluk karena diciptakan, sama dengan makhluk-makhluk yang lain. Nah, di mana letaknya Lauhil Mahfud niku? Tempun di panggonane Lauh Mahfud niku. Kalau yang dijelaskan di surat Al-Buruj ayat 21 dan ayat 22, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bal huwa Qur'anum majidun fi lauhim mahfud. Artinya bahkan yang didustakan itu ialah Al-Quran yang mulia, yang tersimpan dalam tempat yang terjaga. Ini dalil naklinya bahwasanya Al-Quran itu diletakkan oleh Allah di Lauhil Mahfud. Di dalam hadis juga diterangkan ma min syai'in qadallahul Qur'an fama qablahu wa ma ba'dahu illa wa huwa fil lauhil mahfud. Tiada sesuatu pun yang telah ditetapkan Allah, baik berupa Al-Quran dan yang sebelumnya dan yang sesudahnya, melainkan berada di Lauhil Mahfud. Jadi semua yang direncanakan oleh Allah, yang ditetapkan oleh Allah, yang sudah diprogram oleh Allah ketika zaman azali, itu semua ditaruh oleh Allah di Lauhil Mahfud, lembaran yang terpelihara. Nah, di mana letaknya Lauhil Mahfud? Wal lauhul mahfudu baina ainai Israfila wala yu'dzanu lahu bin nadri fihi. Dan Lauhil Mahfud ini berada di antara kedua mata malaikat Israfil, tidak diizinkan baginya melihat kepadanya. Jadi panggonane Lauhil Mahfud itu berada di antara kedua mata malaikat Israfil. Wonten mriki malaikat Israfil. Tapi malaikat Israfil ini sama sekali tidak diperkenankan Allah untuk melihat, tidak diizinkan untuk melihat apa-apa yang ada di Lauhil Mahfud, karena itu adalah ketetapan Allah yang sudah ditetapkan ketika zaman azali. Makanya tidak ada satupun yang keluar dari takdir Allah, semua itu sudah terprogram. Secara otomatis kabeh niku tidak keluar dari takdir Allah. Nah, ini Al-Quran itu adalah sesuatu yang
diciptakan oleh Allah, yang ditaruh oleh Allah di Lauhil Mahfuz. Di mana letaknya Lauhil Mahfuz? Yaitu tadi di antara kedua mata malaikat Israfil. Ini berdasarkan hadis. Terus keterangan yang menyatakan Al-Quran itu tempatnya dulu berada di Lauhil Mahfuz itu dijelaskan dalam surat Al-Buruj ayat 21 dan ayat 22. Akan tetapi Al-Quran ini menunjukkan sesuatu yang dimaksud oleh kalamnya yang qadim. Jadi kita tahu bahwasannya kalam Allah yang bersifat qadim itu kita tahu adalah juga dari Al-Quran. Dan yang mengungkapkan bahwasanya Al-Quran itu adalah kalamullah, ya Allah sendiri. Ya, tadi kalam Allah yang diciptakan oleh Allah sendiri, yang setelah tercipta ditaruh oleh Allah di Lauhil Mahfuz. Wa qad wasafa lan hali teman-teman nyifati hu ing lafzul munazzal sapa Allah taala Gusti Allah taala bil khalqi lan makhluk. Ya Allah sendiri yang mensifati Al-Qur'an ini dengan makhluk. Enten lho cek mboten bingung. Kalau kalam ini yang dihubungkan dengan zatnya Allah yang qadim, maka kalam itu bukan makhluk. Tapi kalau kalam yang dimaksudkan ini adalah Al-Quran yang diturunkan Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad, ini adalah makhluk. Kenapa? Karena diciptakan. Setiap yang diciptakan itu berarti makhluk. Siapa yang mengatakan Al-Quran itu adalah makhluk? Allah sendiri. Di mana fi qaulihi ing dalam daune Allah. Rupane inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyah. Inna satuhune ingsun Allah ini. Iku ja'alna gawe sapa ingsun Allahu ing Al-Qur'an. Qur'anan ing perkara kang diwaca Arabiyan kang basa Arab. Ai khalaqna tegese gawe ingsun hu ing Al-Qur'an li annal ja'la krana satune artine ndadekaken huwa ya ja'la iku al khalqu makhluk. Ya Allah sendiri yang mensifati bahwasannya Al-Qur'an ini makhluk. Di mana di Al-Qur'an? Napa unine inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyah. Sesungguhnya kami jadikan Al-Quran dengan bahasa Arab. Al-Quran ini sesuatu yang diciptakan oleh Allah yang menggunakan bahasa Arab. Setiap yang dijadikan berarti itu adalah makhluk. Paham ya? Wa inna mamtana'a lan angin pestine nyegah sopal imamu imam rupane Imam Ahmad bin Hambal min qaulihi saking dawuhne Imam Ahmad rupane innahu satune Al-Qur'an iku makhlukun makhluk li khaufihi krana kuwatire Imam Ahmad ayas bika ing yen to ketelanjur apa fahmus sailina fahame pira-pira wong kang takon lahu marang Imam Ahmad min hadzal lafzi saking iki lafat al munazzali kang den turunaken apa lafat ala sayyidina ing ngatasi bendoro kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila sifati marang sifat al-qadimati kang dingin al-qaimati kang jumeneng bidzati kelawan dzati Allah taala fayakfuru mongko kufur sapa sesailin fasadda. Berkaitan dengan Allah sudah
sifati bahwasanya Al-Quran itu adalah makhluk. Imam Ahmad bin Hambal enggan mengatakan bahwa Al-Quran itu makhluk. Ini secara pribadi Imam Ahmad bin Hambal ini juga tidak mau mengatakan bahwasanya Al-Quran itu makhluk. Kenapa? Karena beliau khawatir seandainya Imam Ahmad bin Hambal ini mengatakan bahwasanya Al-Quran itu makhluk, nanti banyak masyarakat akan bertanya kepada Imam Ahmad bin Hambal sampai akan melampaui batas. Engko akhirnya merembet nang kalame Gusti Allah sing sifate qadim. Kalau sudah terlalu dalam bahas masalah urusan kalame Gusti Allah sing sifate qadim, terus nanti akhirnya disamakan dengan yang sifatnya hadis, yakni Al-Quran, sifatnya yang baru karena diciptakan oleh Allah, maka orang yang awam ini nanti bisa terjebak dengan kafir. Mungkin saged sifat kalami Allah sing qadim niku mungkin dipadakno karo sifat kalami Allah sing hadis wujude Al-Quran. Nah, terus nek madakno Allah karo makhluk, berarti Gusti Allah lah padha karo makhluk. Gak ono bedane Gusti Allah karo makhluk, nek sifatnya Allah iku padha karo makhluk. Ya makanya Imam Ahmad bin Hambal niki urusan kalame Gusti Allah niki wis boten patek nerangno jero-jero, khawatir. Ya engko nek masyarakat iki takon sampai melampaui batas merembet nang kalame Gusti Allah sing sifatnya qadim iku, malah iso terjebak kafir. Makanya enggak banyak komentar. Fasadda mongko buntoni sapa Imam Ahmad alaihim ing ngatasi sailin albaba ing lawang kekufuran. Makanya oleh Imam Ahmad jangan sampai masyarakat ini masuk ke pintu kekafiran, maka beliau tutup. Wis gak usah bahas-bahas kalame Gusti Allah iki. Nggih gak usah bahas-bahas kalame Gusti Allah. Cek gak kafir. Wa yukhadhu lan den alap min soniil imami, saking tumindae imam rupane Ahmad bin Hambalin, Syekh Ahmad bin Hambal, apa annau satune kelakon iku laya juzura wenang li syahsin keduwe siji wong, apa yakula yen to dawuh sapa se syakhs liman marang wong fahmuhu kang utai fahame man iku qasirun cekak, la ya'rifu kang orang ngerti sapa man hadza tafsila ing iki perincian innau satune Al-Qur'an iku makhlukun makhluk. Makane dawuhne Ahmad ibnu Hambal bahwa siapapun tidak boleh mengatakan kepada orang yang dangkal pikirannya dan tidak mengetahui masalah ini secara rinci bahwa Al-Quran itu adalah makhluk. Nek bahas-bahas nang jobo pas jagongan, pas rempon, mboten usah bahas-bahas masalah niki. Iki kejaba nek ngaji ngenten iki mergo ngedep kitab. Nanti akan dijelaskan bagaimana kalam Allah yang sifatnya qadim, yang berhubungan dengan zatnya yang qadim itu, yang tidak mengandung suara, tidak mengandung huruf, tidak mengandung kalimat dan sebagainya. Terus apa kalam Allah yang bersifat hadis, yang berupa Al-Quran yang sudah diturunkan kepada kanjeng Nabi Muhammad. Dan ini nek pas ngedep kitab ngaji ngenten iki enak diperinci nggal setunggal yang berkaitan dengan kalam Allah yang sifatnya qadim dan yang sifatnya hadis ini. Tapi nek pas mboten ngedep ngenten wis gak usah bahas niki. Iku dawuhne sinten Imam Ahmad ibnu Hambal, biar tidak terjebak dengan kekafiran.
li alla yasbiqa drapun supaya yen to ora ketelanjur apa fahmu fahami man ila sifati marang sifat al-qadimati kang dingin al-qaimati kang jumeneng bidzati sebab dzati Allah taala pun titik fa ing kila mongko lamun den takokaken apa idza kana dawu idza kana tatkalane ana apa kalamuhu pangandikane to dawuhne Allah taala iku laisa ora ana apa kalam iku bi harfin tetep kelawan huruf wala sautin lan ora swara fa kaifa mongko hale kepriye yufhamu den faham apa kalam ma'an sayyidana ing dalem sartane bendoro kita rupane Musa Nabi Musa alaihi salatu wassalam fahima iku maham sapa Nabi Musa hu ing kalam lamana jaing dalam tatkalane munajat sapa Nabi Musa hu ing Allah ala jabali turi Sainaa ing ngatasin dhuwur gunung Tursina wa kadzalan iku kaya iki ki Nabi Musa Nabi Yuna utai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lama khotoba ing dalam tatkalane dawuhi hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sapa Allah taala Gusti Allah taala Lailatul Isra'i ing dalem wengine Isra. Pun kalau ada pertanyaan, ya jika ada pertanyaan, kalau kalam Allah itu tidak berupa huruf atau tidak berupa suara, maka bagaimana mungkin bisa dimengerti? Padahal Nabi Musa alaihissalam dapat memahami ketika beliau bermunajat di Bukit Tursina. Begitu pula Nabi kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diajak berbicara pada malam Isra. Lah nek kalame Gusti Allah niku tidak berupa huruf atau tidak berupa suara. Nah terus bagaimana ketika Nabi Musa bermunajat dengan Allah di Gunung Tursina, di Bukit Tursina? Mahami ya apa Nabi Musa? Begitu pula Kanjeng Nabi Muhammad ketika malam Isra Mi'raj bertemu dengan Allah dan Kanjeng Nabi Muhammad diajak bicara oleh Allah. Nah terus Kanjeng Nabi Muhammad ya apa mahame nek kalame Gusti Allah itu tidak berupa suara, tidak berupa huruf. Jawabe ya napa jawabe? Fal jawabu mongko utawi jawabe iku Allah taala satune Gusti Allah taala. Iku idharo datat kalane ngersakaken sapa Allah ayyufima ing yen to awe faham sapa se Allah kalamahu ing daune Allah li ahadin marang siji wong alqa mongko ndeleh sapa Allah fi qalbi ing dalem atine man maknahu ing maknane kalam. Jawabannya adalah jika Allah subhanahu wa ta'ala hendak memahamkan kepada salah seorang hambanya tentang kalamnya, maka dia meletakkan makna kalam itu di dalam hati orang tersebut. Paham nggih? Ya carane ngene nek Gusti Allah kate mahamno nang kawula sing didhawuhi. Ya mara-mara pengertiane pemahamane apa sing dikarepna Allah iku langsung didekek nang jerone atine karo Gusti Allah, langsung dheweke paham. Dadi mboten omong-omongan kaya ngenten. Nggih, dadi bahasanya Nabi Musa bermunajat kepada Allah di Bukit Tursina yang tanpa perantara niku, nggih. Itu bukan seperti kita berbicara ini. Nggih, saut-sautan ngomong mboten. Nabi Musa ngomong, ya, Gusti Nabi Musa munajat, tapi jawabannya itu langsung ada dalam hatinya Nabi Musa. Akhirnya paham. Mriki munajat maneh. Terus diwenehi pemahaman maneh karo Gusti Allah nggo jerone atine. Niku mahamnone ngonten. Sama dengan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. Ya, yang bahasanya Nabi Muhammad itu katanya bertemu dengan Allah. Nabi Muhammad diajak bicara oleh Allah. Tidak seperti kita berbicara seperti ini, saut-sautan ngomong ngenten iki. Ya nek omongane manungsa wis mesti ngetokno swara. Tapi ketika Allah menjawab tidak, langsung paham. Nggih, kepahaman ini langsung dikek jerone atine.
Lho niku carane maham kaya ngonten. Mergo nek jenengan jawab Nabi Isa ketemu Allah omong-omongan. Ya kaya aku ambek awakmu ngene omong-omongane lho ya kafir kula jenengan. Ya artinya sama dengan kita menyamakan Allah dengan makhluknya. Terus apa bedane pangeran karo makhluk nek padha? Ya. Wa dalilu utawi wa kalamuhu tawi sifat kalami Allah taala al-qadimu kang dingin iku yasma'u bisa den rungu apa se kalam min jami'il jihati saking sekabehane pira-pira arah. Jadi kalam Allah yang qadim itu dapat didengar dari semua penjuru. Nah, buktine semua makhluk yang ada di dunia ini itu mengenal Allah. Al-Quran juga menyebar di seluruh dunia. Niki nek nuduno kalame Gusti Allah sing qadim ini bisa didengar di seluruh penjuru dunia. Wa dalilu utawi kang nuduhaken ala thubutil kalami ing ngatasi tetepe sifat kalam lahu marang Allah taala iku qauluhu dawane Allah taala rupane wa kallamallahu Musa taklima wa kallama lan paring dawuh sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa alaihi salam takliman kelawan paring dawuh temenan. Sekarang dalil nakli, dalil yang bersumber dari Al-Quran yang menunjukkan bahwasanya Allah itu wajib punya sifat kalam, artinya maha berbicara. Itu adalah diterangkan di dalam Al-Quran, yakni wa kallamallahu Musa taklima. Artinya dan Allah berbicara kepada Nabi Musa dengan langsung. Artinya langsung itu tanpa perantara malaikat Jibril. Nggih mergane nek nabi-nabi liyane, rasul-rasul liyane niku biasane wahyu. Nggih perintah Allah ini diturunkan perantara malaikat Jibril. Ini keistimewaan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa itu sering dapat wahyu tanpa perantara malaikat Jibril. Langsung Nabi Isa niku nang jerone atine mara faham diperintah nang Gunung Tursina. Nang Gunung Tursina temriko munajat langsung faham napa sing diperintahno Gusti Allah. Tadi ayat wa kallamallahu Musa taklima ini dalil nakli, bukti bahwasanya Allah itu wajib mempunyai sifat al-kalam yang artinya maha berbicara. Cuma kalamnya Allah tidak sama dengan kalam kita. Wa aidonan kelawan maneh idza lam yakun tatkalane ora ana sapa Allah iku mutakaliman paring dawuh lakana mongko yekti ana sapa Allah iku akhrasa bisu wa huwa utawi akhras iku naksun sifat kurang wan naqsu utawi sifat kurang alaihi ing ngatasi Allah iku muhalun muhal. Sekarang dalil akli, dalil akal, dalil rasio. Kalau Allah itu wajib mempunyai sifat kalam, yakni apabila Allah tidak berbicara berarti dia tunawicara, berarti Allah itu bisu. Sedangkan tunawicara itu sifat negatif. Nggih wong kok gak iso ngomong, ini adalah sebuah kekurangan, sesuatu kekurangan. Gusti Allah kok umpamane tunawicara, ini adalah sifat negatif, sifat kurang. Dan mustahil Allah memiliki sifat negatif atau kekurangan. Tidak mungkin Allah itu mempunyai sifat kurang. Sing dadekno menungso iso ngomong Gusti Allah. Sing dadekno menungso niki bisu ya Gusti Allah. Lah kok Gusti Allah bisu? Lah gak mungkin. Wong Gusti Allah itu bisa apapun, bisa menciptakan apapun, punya apapun. Nah justru yang bisa apapun dan mempunyai apapun itu adalah zat yang sempurna. Ya mergo sing sempurna mung Gusti Allah tok.
Sehingga apa? Tidak mungkin kalau Allah itu bicara. Wa malan barang fi maknahu kang tetep ing dalem maknane khoros. Apa albakamu bisu asli, bisu sejak lahir. Alladzi huwa kang utai alladzi iku dziddul kalami, dadi lelawanane sifat kalam. Apabila telah pasti Allah memiliki sifat kalam, maka mustahil dia bersifat al-khoros. Al-khoros itu artinya tunawicara atau semakna dengan al-bakam. Bakam juga tunawicara. Cuma bedanya khoros kali bakam. Nek khoros niku tunawicaranya tidak sejak lahir. Ya, karena mungkin ada permasalahan. Permasalahan dengan pita suaranya, maune sok ngomong karena kecelakaan akhirnya gak iso ngomong, niku khoros. Tapi kalau bakam ini tunawicaranya sejak lahir. Memang sejak lahir nggak bisa berbicara. Khoros dan bakam ini adalah menjadi lawannya sifat kalam. Jadi lawannya sifat kalam itu adalah al-khoros atau al-bakam. Paham nggih sifat kalam niki nggih? Intine sifat kalame Allah niki mboten sami kali kalame kula jenengan. Podo-podo isok ngomonge tapi mboten podo prakteke. Nek menungso syarate kudu ngomong, siji kudu duwe cangkem dhisik. Nggih. Nek menungso gak duwe cangkem, buntu mamane isok ngomong mboten. Mboten saged. Dadi cangkeme kudu suwek dhisik. Nomor loro niki napa kudu duwe ilat. Nek mboten gak ada ilat, ya gak iso ngomong. Nggih, masih gak entu iso ngomong, tapi ada dipelet-pelet titik ngoten niku. Nggih. Nomor 3 kudu ana suarane. Engko baru niku diarani sok ngomong. Iso cetha. Tapi nek Gusti Allah mboten. Dadi Gusti Allah Maha Al-Kalam, Maha berbicara, tidak menggunakan perangkat itu tadi. Pun terus as-sifatu utawi sifat ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14 al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku kaunuhu anane Allah Ta'ala iku qadiron kuwasa wa huwa utawi kaunuhu qadiron iku sifatun sifat lahu kang tetep kedhe Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang bedani lil qudrati marang sifat kudrat lakinaha tetapine kudrat lakinaha tetapine qadiron iku lazimatun netepi lil qudrati marang sifat kudrat wa huwa utawi qadiron iku amrun perkara iktibarion kang bangsa pamilang-milang laisa kang ora ana iku lau tetep keduwe qadiron apa tahaqqukun nyataaken fi kharijil a'yani ing dalem jabane pira-pira kenyataan tidak bisa dinyatakan dalam wujud kenyataan wala fi kharijil adhani lan ora ing dalem jabane pira-pira angen-angen ballahu bali iku tetep keduwe qadiron iku tahaqqukun utawi nyataaken fi nafsihi ing dalem awake qadiron hanya bisa dinyatakan di dalam hati dan dirinya sendiri tidak bisa dinyatakan dalam wujud yang nyata wa fi dzihni lan ing dalem angen-angen faqat mongko belaka. Sifat wajib Allah yang ke-14 ini adalah kaunuhu qadiron. Artinya kaunuhu qadiron itu keberadaan Allah itu kuasa. Ini hampir sama dengan kudrat. Kalau sifat kudrat artinya maha kuasa.
Tapi yang ke-14 ini kaunuhu qadiron, artinya keberadaan Allah itu kuasa. Tapi sama, persamaannya apa? Kudrat sama qadiron. Ya sama-sama sifat wajib Allah yang adanya sejak zaman azali. Pengertian zaman azali itu sebelum apapun ini ada. Alam raya beserta isinya ini belum ada. Allah belum menciptakan apapun. Niku jenenge zaman azali. Lah kudrat sama qadiron ini sama-sama sifat wajib Allah. Terus yang kedua persamaannya adanya sama-sama sejak zaman azali. Yang beda tipis dengan sifat kudrat. Tetapi sifat kaunuhu qadiron ini menetapi kudrat. Walaupun ada perbedaan, tapi bagaimanapun sifat Allah yang kaunuhu qadiron ini menetapi sifat kudrat. Artinya yang meh podo, nek kudrat ini itu maha kuasa, nek qadiron niku napa keberadaan Allah itu kuasa. Nek kudrat iku sifate koyok-koyok ngonten, nek qadiron niku koyok pelakune. Nggih, koyok ngenten iki gampange. Kudrat niku sifat, qadiron niku ya koyok-koyok sifate pelakune. Kayak jabatan niku lho nggih. Jabatan itu adalah sifat pemegang jabatan, yaitu seperti itu. Pelakunya, pelaku yang mempunyai jabatan. Cuma bedanya ngenten, sifat kaunuhu qadiron ini suatu persoalan yang dapat diangan-angan, tidak dapat dinyatakan di luar angan-angan dan pikiran. Jadi nek kaunuhu qadiron ini tidak bisa dinyatakan, mboten saged dinyatakno wujute. Beda karo kudrat. Allah maha kuasa. Apa buktinya kalau Allah itu maha kuasa? Ya adanya alam raya beserta isinya ini menunjukkan kekuasaan Allah. Tapi qadiron tidak. Ya nek qadiron niku apa buktine nek Gusti Allah iku kuwasa? Ya hanya diangen-angen. Mung diangen-angen tok. Tidak bisa dinyatakan di luar angen-angen dan pikiran. Mung diangen-angen. Angen-angen iki kan gak kena diwujudno. Ya jenengan meneng angen-angen terus takoni, kon angen-angen apa iku? Angen-angen kudu arep ngene, kudu arep ngene, kudu arep ngene. Saya wujudno ya gak iso diangen-angen kok dikon wujudno. Beda karo sing wis wujud. Ya angen-angen tur wis wujude wis ana. Niku bedane kudrat karo qadiron. Nek kudrat niku kena diwujudno, bisa dinyatakan dalam wujud kenyataan, tapi kalau qadiron itu tidak bisa dinyatakan dalam wujud kenyataan, hanya diangan-angan tok. Nek Gusti Allah niku kuwasa. Falaisa mongko ora ana apa si qadiron iku halan hal li anal haqqa krana setune kang bener iku ana setune kelakuan iku la hala ora ana haliku maujud aila wasitota tegese ora ana perkara kang nengan-nengai bainal wujudi ing dalem antarane wujud wal adami lan adam. Sifat kaunuhu qadiron bukan merupakan hal, bukan merupakan keadaan, karena sebenarnya hal itu tidak ada, yaitu ada perkara yang di tengah-tengah antara ada dan tidak ada. Ya karena qadiron ini bukan merupakan hal, ya sehingga sebenarnya ya tidak ada wong mek diangen-angen tok. Sing ro ya awake dhewe nek jenengan angen-angen mosok wong liya iku ngerti angen-angene jenengan. Ndang meneng ae angen-angen ngoten. Nggih.
Wong delok lah ya bingung, wong iku lha apa ya? Ya, kok meneng ae padahal angen-angen. Kancane liwat ya gak ero. Krana ana pangen-angen, ana sing dipikir nanti angen-angen. Kan sama dengan tidak ada. Ya kejaba nek ditakoni, oh baru jawab. Qadiron itu sama seperti itu. Wal farqu tawi perbedaane bainal hali ing dalem antarane hal. Alal qauli hali tetep ing ngatasi qaul bi kelawan anane hal. Wa bainal amri lan ing dalem antarane perkara. Al iktibari kang bangsa den wilang-wilang iku anal hala setune hal. Lahu iku tetep kedhe hal tahaqqukun utai nyataaken fil khariji ing dalem metu anid dzihni saking angen-angen. Lawal amru utai perkara al iktibari kang bangsa den wilang-wilang lahu iku tetep kedhe al amrul al iktibari tahaqqukun utai nyataaken fi dzihni ing dalem angen-angen wa fi nafsihi lan ing dalem awake amr. Lah perbedaan antara perkara yang hanya dapat dimengerti dengan angan-angan dan hal adalah bahwa hal itu dapat dinyatakan di luar pikiran, sedangkan perkara yang dapat diangan-angan itu tidak dapat dibuktikan dalam pikiran dan hati. Niku bedane. Makanya bedane kudrot karo qadiron. Nek kudrot itu bisa dinyatakan dalam wujud kenyataan, nek qadiron tidak bisa dinyatakan dalam wujud kenyataan, hanya diangan-angan saja. Ngoten lho. Sebab pelakune qadiron niku. Wa dalilu utawi kang nuduhaken ala thubuti kaunihi ing atasi tetepe sifate Allah Ta'ala, ing atasi tetepe anane sifate Allah Ta'ala, yakni sifat kaunuhu iku qadiron, kaunuhu qadiron wa ya dalil iku adalilu dalil ala thubutil qudrati ing atasi tetepe sifat kudrat. Wa idza sabata lan tatkalane tetep lahu kedue Allah Ta'ala iku kaunuhu anane Allah iku qadiron kuwasa istahala mongko mohal alaihi ing atase Allah apa kaunuhu Ta'ala anane Allah Ta'ala iku ajizan abas alladzi huwa kang utai alladzi iku diddu kaunihi lelawanane anane Allah iku qadirun kuwasa. Pun dalile sifat wajib Allah kaunuhu qadiron. Dalil bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memiliki sifat wajib kaunuhu qadiron adalah sama dengan dalil sifat wajib al-qudrat. Buktine napa nek Gusti Allah niku duweni sifat kaunuhu qadiron? Sama. Dalilnya sama dengan Allah ketika wajib mempunyai sifat kudrat podo. Apabila Allah pasti memiliki sifat kaunuhu qadiron, maka mustahil dia bersifat kaunuhu ajizan. Nah, kalau Allah itu dipastikan mempunyai sifat kaunuhu qadiron, keberadaannya kuasa, maka mustahil, tidak mungkin dia bersifat kaunuhu ajizan. Kaunu ajizan itu artinya keberadaannya itu lemah. Keberadaannya lemah, yaitu lawan kaunuhu qadiron. Jadi sifat wajib Allah yang ke-14 ini adalah kaunuhu qadiron. Artinya keberadaannya itu kuasa. Lawane kaunuhu ajizan. Keberadaannya itu adalah lemah. Dalilnya sama dengan sifat wajib kudrat. Ya, baik dalil naklinya yang bersumber dalam Al-Quran maupun dalil aklinya yang bersumber dari akal sama, tidak ada bedanya. Pun kantun setunggal kedik niki. As-sifatu utawi sifat al-khamisata asyarata kang kaping 15
iku kaunuhu ta'ala anane Allah ta'ala iku muridan ngersakaken wa huwa utai kaunuhu muridan iku sifatun sifat lahu kang tetep kedhe Allah ta'ala azaliyatun kang bangsa azali mughayyiratun kang nulayani lil iradati marang sifat irada lakinnaha tetapine sifat kaunuhu muridan iku lazimatun netepi laha marang iradat wa huwa utawi kaunuhu muridan iku amrun perkara iktibariun kang bangsa den wilang-wilang laisa kang ora ana iku lahu tetep keduwe kaunuhu muridan apa tahakkukun nyatakaken fil khariji ing dalam kenyataan bal fi nafsihi bali ing dalam awake kaunuhu muridan wa fi dhihni lan ing dalam angen-angen fakot mongko belaka. Dan sifat wajib Allah yang ke-15 ini adalah kaunuhu muridan. Artinya kaunuhu muridan itu keberadaannya maha berkehendak. Sifat Allah yang ada sejak zaman azali ini sama, kaunuhu muridan dengan iroda ini sama-sama sifat wajib Allah yang ada sejak zaman azali. Cuma ada perbedaan sedikit antara kaunuhu muridan dengan iroda ini. Nggih meh padha karo kudrat karo kaunuhu qadiron. Dan kaunuhu qadiron ini pun juga menetapi pengertian sama dengan iroda. Cuman bedane nek kaunuhu muridan, kehendaknya Allah ini hanya bisa dimengerti dalam pikiran, tidak dapat dinyatakan dalam wujud kenyataan. Mung diangen-angen tok nek Gusti Allah iku maha berkehendak. Tapi kalau iroda itu bisa dinyatakan dalam wujudnya nyata. Iku bedane sama dengan kudrat tadi. Dalile wa dalilu tawi kang nuduhaken ala thubuti kaunihi. Ing ngatasi tetep sifate anane Allah Ta'ala iku muridan. Zat kang ngarepaken huwa ya dalil iku dalilu dalil alal irodati ing ngatasi iroda. Nggih, kalau dalilnya kaunuhu qadiron ini sama dengan dalil yang sifat iroda itu sama dengan dalilnya sifat iroda. Wa idza sabata lan tatkalane tetep lahu marang Allah apa kaunuhu anani Allah Ta'ala iku muridan ngersakaken istahala mongko mohal alai ngatasi Allah apa kaunuhu anane Allah iku mukrohan den peksa alladzi wa kang utai alladzi iku diddu kaunihi lelawanane anane Allah Ta'ala iku muridan ngersakaken. Jadi kalau sudah dipastikan Allah memiliki sifat kaunuhu muridan, artinya keberadaannya maha berkehendak, berarti Allah itu tidak mungkin kalau kaunuhu mukrohan, tidak mungkin keberadaannya Allah itu terpaksa, yang dimana kaunuhu mukrohan ini menjadi lawan daripada sifat kaunuhu muridan. Nek wis jelas-jelas Allah niku kaunuhu muridan ya gak mungkin nek Gusti Allah kaunuhu mukrohan, keberadaannya terpaksa. Ini menjadi lawan daripada kaunuhu muridan. Dadi lawane kaunuhu muridan niku yakni kaunuhu mukrohan. Niki sifat wajibe Allah sing kaping gangsal welas. Kaunuhu muridan lawane kaunuhu mukrohan. Sing 14 wau kaunuhu qadiron lawane kaunuhu ajizan. Nggih, wujud lawane adam. Nggih, kidam lawannya hudus, bakok lawannya
fana. Mukhalafatu lil hawadithi lawannya mumatsalatu lil hawadithi. Qiyamuhu binafsihi lawannya ihtiyajun li ghairihi. Wahdaniyah lawannya ta'addud. Qudrat lawannya ajzun. Iradah lawannya karoha. Al-ilmu lawannya al-jahlu. Hayat maknanya mautun. Sama lawannya somam. Basor lawannya ama. Kalam lawannya khoros atau bakam tadi. Kaunuhu qadiran lawannya kaunuhu ajizan. Kaunuhu muridan lawannya kaunuhu mukrohan. Ini sifat wajib Allah 1 sampai 15. Katen kan saged kulaturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina. Rabbana tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka taysira fi kulli asir fa innal yasira fi kulli asir alaika sahlu yasir. Allahumma ya muyassiru yassir wa ya mudabbiru dabbir wa ya musahhilu sahhil sahhil alaina kulla asir bijahil basyiri wan nadhir. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na shaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.